nami. Na ro ma hami naeng manomba-nomba hula-hula nami. Baen hamu ma na hombar tusi. naung manuju surgo, mansai godang do parmaraan. Rais jala lungun dalan. Rais jala lungun do dalan, jotjot tarambat ahu di langlang. Tung ise pangurupiki, tung ise pangurupiki, na boi patolhas langkangki. Anggiat sahat ahu di guru. Anggiat sahat ahu di guru. Mareakhon sitopotongku. Mareakhon sitopotong. Marpingkir ahu di ngolungki. Marpingkir ahu di ngolungki, jut situtu do rohangki. Hape dohonon do Jesus i. Hape jonok do Jesus i, sipanganguni di ngolungku. Sipanganguni di ngolungku. Hubilangi ariaringku. Hubilangi ariaringku. Huboto jumpang do ajalhu. Huboto jumpang do ajalhu. Huhirim boi haloncangonku. Huhirim boi haloncangonku. Na pinarsinta ni rohangku. Na pinarsinta ni rohangku. Hape jotjot tarhirim ahu. Hape jotjot tarhirim ahu. Na so lomonku ro tu ahu. Na so lomonku ro tu ahu. Tumbonosan rohangki. Maheuma dohot tondingku. Maheuma dohot tondingku. Hape laho salpu do sude. Hape laho salpu do sude. Portibi on disina pe. Tung daononku nama i. Tung daononku nama i. Borhat ma ahu tu sambulongku. Borhat ma ahu tu sambulongku. Dung sahat ahu muse tu surgo. Dung sahat ahu muse tu surgo. Mansohot nasa sorimago. Mansohot nasa sorimago. Ndang masa be arsak ni roha. Ndang masa be arsak ni roha. Ai nunga tanggal hinamago. Ai nunga tanggal hinamago. Soluk ma las ni rohangki. Soluk ma las ni rohangki. Marolopolop tondingki. Marolopolop tondingki. Di huta sikianonki. Di huta sikianonki. adong sahat tu hita hulahula Simangunsong. Suang songon i boru nami, bere, nang suda i tutu. Jadi, hulahula do. Di hita hulahula sebetulna ndang salah posisi do. Tenang titik. Ompu Sipardingding, Siahaan Sapandoan, di na laho pasahathon ulos sambituon tu parmudimudionmon. Toho do i namboru, sangkap ma ndang na boi hita mangkatai songon na selaon. Alai pos do rohangku marhite huaso ni Amanta na martua Debata, tau martinangi marnibege do anggo partondionmon. Dison hupasahat hami ma ulos sambituon tu parmudimudionmon. Anggiat marhite ulos sampe tua on, sampe hasangapon, sampe hagabeon, sampe hamoraon di sude angka pinomparmu. Jalo hamu. Dison ro do hami ito pasahathon ulos sampe tua tu ho. Ito na burju. Asa dapot ma di pomparanmu on songon nidokkon ni angka situatua. Balga ma tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe sarumatua ho. Sai gumabian ma pomparanmu, pomparan ni patungkot na gabe i. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma ulos on tu ho ito. On ma ulos sipargomgom tondi ma on tong di pomparanmi saluhutna, anggiat tu joloan ni ari on horas di tano parserahan ni nasida, horas nang di bona pasogit. Mauliate ma, beriba. Lumobi ma jo nuaeng hata on tu lae niba si Pasaribu dohot iboto niba. Saminggu na lewat dope naung dialap simatuamu i ma bapakku. Nian tung mansai dokdok do di rohamuna i, nang so nido do alai on nga huboto hami songon dia na di rohamuna i. Muse tu namborungkon i ma ro do nian hami maningkir namborungkon di ari Minggu i. Jala nian nga i haroa sangkap ni Tuhan. Jala i do nuaeng tangiang ni namboru on asa anggiat tu dengganna nian hamu angka pinomparna. Jala dipangido namborungkon ma i asa unang loja nian anakkinna rohana. I ma haroa sangkap ni Tuhan dibege tangiang ni namboru on. Alani hami hulahulamuna mangido hami tu Tuhan i, anggiat ma ditambai Tuhan ma di hamu pasupasu na sian Tuhan i. Jala dipasahat tu hamu saluhutna angka na pinangidomuna. Tarlumobi ma angka berenami saluhutna na lagi di parsingkolaan, tongtong ma i diparbisuhi Tuhan, sahat ma angka na pinarsintana. Jala tongtong ma i di angka na mangalului parkarejoan dipangido Tuhan ma i di hamuna saluhutna. Jala dilehon Tuhan ma di hamu angka umur na ganjang. Dohonon ma hata ni natuatua, eme sitambatua parlinggoman ni siborok. Sude ma hamu pinompar ni namboru on dohot amangboru na parjolo naung laho diparorot Tuhan. Emma tutu. Simonangmonang ma. Ma hami parmusiknami. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Botima. Dung sidung on na marade ma i ma tulang Simanjuntak. Tulang Simanjuntak sian Lapiang. Asa Simitara. Tiur ni ari di bagas sadari on, i ma na mambuhai hita ulaon parsarumatuaon ni dainang na sarumatua on sahat tu na mangujungi. Dapot songon hata ni natuatua mandok, tiur songon ari, rondang songon bulan, silallat uruuru ma antong silallat ulu topa. Dakdanak ndang adong na marungutungut, na magodang pe tutu sude do na marlas ni roha. Di naung ris ma tutu songon na manabur, jojor songon na manuani, na pasahathon hata pasupasu, hata panggabean, hata apulapul, hata parhorasan tu hamuna saluhutna pinompar ni dainang naung jolo sarumatua on. Asa anggiat ma tutu dapot songon hata ni natuatua, marmutik ringgir, bulungngai ratarata. Hata pasupasu panggabean parhorasan i na pinatolhas ni saluhutna na mangholongi hamu, sai pasauthon ma antong Amanta Martua Debata. Turtu inna duhur, tio inna lote. Hata na uli, hata na denggan i, sai unang ma antong muba, sai unang ma antong mose. Hugohi hami ma tutu angka na uli, asa anggiat gok parhorasan, gok panggabean di hamuna saluhutna pinompar ni dainang naung sarumatua on. Asa jumlah ni 17 ma jubadihon sambalalu. I sude hata na uli, hata na denggan i, ampuonmuna ma i antong hot martonga ni jabu. Asa i pe di hamuna bona ni hasuhuton, ampu hamu ma antong na uli, ampu hamu do na denggan i. Bagasan las ni roha dohot hahipason. Huhamauliatehon hami ma saluhut angka na uli na denggan na pinasahatmuna, angka na huboto hami na mangalehon angka hata pasupasu, hata gabe tu hami, tarlumobi ma tu bona ni hasuhuton. Nunga ris songon na manabur, jojor songon na manuani eme, pasahathon hata na uli, pasahathon hata gabe tu hami pinompar ni dainang naung saur matua on. Asa tutu ma inna anduhur tio-tio ni dohot ni lote. Hata pasu gabe na pinasahatmuna i sai unang ma muba, sai unang ma muba. Emma tutu. Asa ampu ma i tutu di ampuannami, tuhu di abaranami, jujung di simajujungnami. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna i, boanonnami ma i hot martonga ni jabu. Emma tutu. Asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk tangga tu jabu. Hata pasu gabe na pinasahatmuna i, boanonnami ma i hot martonga ni jabu. Emma tutu. I ma di hami mewakili sian boru. Mandok hatamuna i tu hamu sude nasa hulahulanami. Emma tutu. Nasa tulangnami, songon i angka partubu ni hulahulanami on. Mauliate godang tu hamu saluhutna, ala nga dimulai hamu acara partuaon ni natuatuanami on sahat tu na mangujungi. Emma tutu. Jadi hamu tutu mandok hata ris songon na manabu, joro sama luani, mandok hata na uli, hata na denggan tu hami hasuhuton. Nasa dohonon tutu, asa tutu ma inna anduhur, tio-tio ma inna ni lote. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna i saluhutna hulahulanami, sai unang ma muba, sai unang ma muba. Emma tutu. Tong 10 piding ma inna, jumadi 18. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna sude angka raja, ampuonnami ma i tong hot martonga. Emma tutu. Sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tapatupa adat parmomporon dohot partuaon ni natuatuanami on di bagasan sadari on. Asa sahat ma hami tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Boti ma sian hami boru. Hami, hamu sude tulangnami, hulahulanami, na sude na so tardok, na so tardok hami di marsadasada. Angka dongan saulaon. Di sude angka pangurupionmuna nang paniroionmuna di hami, nang mulai tingki ngolu ni natuatua on sahat tu. Amin. Alai pataruhon natuatua on sahat tu sadari on. Dihilala hami do tutu holongmuna i, dipatuduhon hamu tu hami. Jadi alani i, mauliate godang ma hami tu hamuna. Sai anggiat ma tutu, ndang na mandokkon, alai tangiangnami ma, sai anggiat ma tutu. Jadi Tuhan di hamu ganjang ni umur. Amin. Dohot na hahipason tu joloan ni ari on. Asa boi hita rap, jala boi ro dope hami manjalo angka ajar sian hamuna. Boti ma, mauliate. Emma tutu. Simonang-monang ma hatana. Kepada siapakah aku harus takut? Tuhan adalah benteng hidupku. Terhadap siapakah aku harus gemetar? Karena kami tahu bahwa jika kemah tempat kediaman di bumi ini dibongkar, Allah telah menyediakan suatu tempat kediaman di sorga bagi kita, suatu tempat kediaman yang kekal, yang tidak dibuat oleh tangan manusia. Haleluya. Amin. Kita bernyanyi. Tu parmusik nami, ende 353, Di Surgo Hasonangan i. Inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Bapa kami yang di sorga, Engkau adalah Allah yang Maha Kuasa. Oleh karena Engkaulah kami ada sebagaimana kami ada. Dengan hati berserah kami datang kepada-Mu. Kiranya Engkau menolong kami dan memberi kekuatan di kala kami lemah, dan memberi penghiburan di kala kami susah. Bukalah mata rohani kami, agar kami dapat melihat rencana Allah bagi hidup kami, dan agar kami memahami keagungan rencana-Mu dalam berbagai situasi yang kami lalui. Bagi Tuhanlah segala hormat, kemuliaan, dan kuasa sampai selama-lamanya. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa, haleluya. Amin. Ima hata ni Tuhan na gabe sitiuponta di acara pemberangkatan orang tua kita yang Tuhan panggil ke tempat peristirahatan sementara. Demikian firman Tuhan. Tuhan Yesus berkata, "Akulah kebangkitan dan hidup. Siapa saja yang percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya." Amin. Molo perjuangan ni inang natuatua on nga sae. I do hasintongan sian hata ni Tuhan. Hita nama. Semua orang, sude jolma, ingkon menghadapi situasi songon on do. Nasa jolma ingkon mate, i do bini lagunta i. Alai godang do jolma ndang serius menanggapi on. Molo barita on ndang na barita pabiarbiarhon, alai hasintongan. Didokkon Tuhan Jesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Siapa saja yang percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati." Jadi taboto secara pardagingon, inong natuatua on nga sae be waktuna di portibi on. Alai nibege angka kesaksian demi kesaksian, songon dia pertarungan iman na dibaen inang natuatua on, partohap do ibana di harajaon banua ginjang. Na nibereng ni angka keluarga dohot jemaat, songon dia togu ni haporseaon ni inong on na martuhan i. Ai togu ni haporseaonta do mambaen hita gabe partohap di harajaon banua ginjang. Ndang holan sekedar martangiang, ndang holan sekedar marminggu, ndang holan sekedar marende ende huria. Alai partangiangonta, na martangiang hita, na marminggu hita, na mambege hata ni Tuhan hita, ingkon mangolu do hita di bagasan haporseaon. Katakan selamat jalan kepada orang tua kita. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Ibana. Tinggal ma di hami. Berkat Tuhan melimpah tu angka ianakhonmi sude. Dohot sude na sialingkonmu da. Yang tertulis dalam kitab Daniel 12:13. Tetapi engkau, Gusta boru Simangunsong, pergilah sampai tiba akhir zaman, dan engkau akan beristirahat dan akan bangkit untuk mendapat bagian pada kesudahan zaman. Amin. Diberkatilah engkau pada waktu masuk, dan diberkatilah engkau pada waktu keluar, mulai dari saat ini sampai selama-lamanya. Amin. Kita berdoa. Kasih karunia Allah Bapa, pengorbanan Tuhan Yesus Kristus di atas kayu salib, dan persekutuan di dalam kuat kuasa Roh Kudus, itulah yang menyertai kita semua hari ini, esok sampai Maranatha, Yesus datang menjemput setiap kita yang percaya kepada-Nya. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa mengucap syukur. Haleluya, haleluya, haleluya. Amin. Oke, langsung diturunkan aja, Bang. Oke. Satu, dua. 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 Tahan tali. Tahan tali. Tahan tali. Tahan tali. Oke. Diulur, diulur, diulur. Tahan tali. Diulur, diulur. Papudi ho saotik, papudi ho saotik. Papudi ho. Papudi ho. Lihat tu so, lihat tu so. Oke, oke. Iya. Kabar. Mana imamu? Mana imamu? Siapa kan? Di hadapan Tuhan. Demi nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus, kasih karunia dan damai sejahtera dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kita sekalian. Amin. Kita bernyanyi. Marende hita. Nasa jolma ingkon mate. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke. Daging on do gabe Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Yang di dalam sorga, Tuhan pencipta langit dan bumi. Kami semua sudah tiba di tempat pemakaman ini karena berkat pertolongan-Mu. Engkaulah yang menganugerahkan kekuatan bagi keluarga kekasih kami yang berduka, sehingga mereka kuat dan mampu mengantar jenazah orang tua kami ini ke tempat peristirahatan sementara sesuai dengan firman-Mu. Tataplah hati kami yang sedih dan berduka, ya Tuhan. Biarlah Roh-Mu tetap menyala-nyala di dalam kami, sehingga kami tidak sama dengan orang yang tidak mengenal Engkau. Kami percaya Tuhan yang akan memampukan kami. Demi nama Anak-Mu, Yesus Kristus Tuhan kami, kami berdoa. Amin. Hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Akan serahkan jenazah ke liang lahat. Kita percaya firman Tuhan berkata, debu kembali menjadi debu dan roh kembali kepada Tuhan yang mengaruniakan. Oleh karena Tuhan sendiri telah menerima roh orang tua kita ini, Gusta Pasaribu, Simangunsong, sorry, Gusta Simangunsong, yang telah mendahului kita, baiklah kita menyerahkan tubuhnya kepada tanah. Tanah kembali kepada tanah, dan debu kembali kepada debu. Sambil menanti-nantikan hari kebangkitan yang penuh kemuliaan, karena laut akan menyerahkan orang-orang yang mati di dalamnya, dan maut dan kerajaan maut menyerahkan orang-orang yang mati yang ada di dalamnya, dan mereka dihakimi masing-masing menurut perbuatannya. Amin. Pikiranmuna naung taparuhon inang naung saur matua tu ari partapinan i. Ndang tarbalos hami amang, loja do pikiranmuna i. Tung Tuhanta ma na mangalehon singkat na uli tu hamu saluhutna tu joloan ni ari on. Di na mardomu sirang pe hita annon sian parbandaan on laho manopot ingananta be. Di jolo ni Tuhanta ma hita angka parmanaan. Songon i ma sian hami bona ni hasuhuton. Mauliate ma di hita saluhutna. Torop dope na siat i di hasampuran rea, i pe hamu pardosa i, sai olo ma porsea, ai Debata manjou hamu tu hasonangan situtu. Hamu, hamu dijou Debatamu. Tama longa roham ale, umbege pangontangna, antong sai